الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتفتح لنا وتشرح طريقنا إنك تعلم ولا نعلم إنك أنت علام الغيوب. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا منبع العلوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقنا فهم القول بشيخنا ومربينا الشيخ محمد زين بن عبد الغني. Nah. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. Ya. بسم الله الرحمن الرحيم. قال عليه الصلاة والسلام, ujar Rasulullah, خير الناس, sepaling bagus manusia, عند الله, sepaling baik manusia, عند الله, di sisi Allah Ta'ala, أنفعهم للناس, yaitu nang paling memberi manfaat mereka bagi manusia. Jadi apabila awaknya ini bermanfaat, ya kah, dirinya bermanfaat, entah inya memberi manfaat itu lawan urang, lawan ilmunya, lawan awaknya, ataupun lawan kebaikan apapun, itu adalah urang nang paling baik manusia sudah. Ya kah? Jadi bila handak kemana-mana, artinya jadiakan diri kita itu kebaikan di tengah urang banyak. Ya lah. Nah itu, jangan sampai ada urang kada sama-sama kita, apa ngarannya, ai tasakiti, ya Allah, atau ai jahat, apa ngarannya, kada baik kelakuan kita, ya kalo, itu, sehingga menyakiti lawan urang lain, ya kalo lah. Nah itu, mun kawa kita nang memberi manfaat, ya kalo, artinya manfaat nih diri kita lawan urang. Nah itu, jangan mangalihi pulang. Nah, mun mangalihi itu lain pulang minta. Ada duit ah? Ada banyu ah? Kopi susu ada lah? Nah itu mangalihi minta, ya kalo, nang kaya itu kada usah, ya kalo lah. Amun kawa kita nang memberi manfaat lawan urang lain, ya kalo, aturannya nang kaya itu. Nah itu, kemudian apa, وشرهم عند الله, dan nang sepaling jahat mereka di sisi Allah Ta'ala, من طال عمره وساء عمله, orang nang panjang umurnya dan kada baik oleh kelakuan, anu, amal ibadahnya, amalnya, gawiannya, ya kah? Nah itu, jadi urang nang kada bagus itu panjang umur diberi Tuhan, cuma kelakuan masih kada baik. Paham lah, gawiannya masih kada bagus. Padahal Tuhan sudah memberi umur sing panjangan, 40, 30, ada yang bisa umur 35, ada yang 30 tahun, ya kah, 40 tahun. Nah itu umur nang diberi Tuhan tuh luar biasa. Luar biasa. Kita kada menghendaki, kita kada nang bakahandak umur ini saitu saini tikasnya, kadada. Cuma Tuhan nang memberi panjang umur han. Alhamdulillah. Ya Allah, kan nikmat nang luar biasa panjang umur. Itu lawan nikmat-nikmatnya diberi Tuhan. Makan, minum, pakai, ya Allah, diberi Tuhan nih. Pikiran, saraba macamnya han itu. Nah itu. Cuma sajahat-jahat manusia yang diberi umur panjang ini tadi kada baik kelakuannya. Nah itu kelakuannya nang kada bagus. Ini sajahat-jahat manusia ini. Paling kada baik manusia sudah. Umurnya panjang, gawiannya kada baik. Ya kah? Saban tahun kada puasa. Baiklah umurnya diberi Tuhan Ramadan, bulan puasa masuk. Han kada puasa, belum ditambahi Tuhan pulang umur bulan sampai ke bulan puasa nang akan datang. Kada puasa jua sampai beberapa bulan puasa, bulan Ramadan talalui sudah, kada puasa jua. Nah, itu berarti panjang umur kada baik, lebih baik jaka basi kita tuh mati kutu haja sudah, ranai. Napa mun umurnya, ya Allah, panjang diberi Tuhan, gawian kada baik masih lagi, sambahyang kada, Puasa kada, ya kah? Kan? Apalagi katuju badumlah. Hah? Katuju barimi. Hah? Katuju mandangarakan musik-musikan masih lagi. Han, diberi Tuhan panjang umur, kada kawa menggunakan napa kebaikan di dalam apa, Tuhan memberi umur nang panjang itu tadi. Itu ngarannya sejahat-jahat manusia sudah. Han, tahu kita nang mana kita, ya Allah, bila umur panjang, gawian kada baik, batu kada bagus, ya Allah. Wa ngarannya wa khairuhum, dan sebaik-baik mereka, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, orang nang panjang umurnya diberi Tuhan, pandang, wa hasuna amaluhu, dan bagus amalnya, nang paling bagus. Mana panjang umur, mana katuju baibadat, mana untung banar. Ini untung banar ini. Ya kah? Katuju baibadat, bah, kada tahu. Mendengar, ya, pengajian, wah, langsung aja dah. Langsung aja inya membuka, apa ngarannya, membuka Zoom. No, ini mah ini. Ini kada nang salang di, apa ngarannya, dipadahi. Kada salang di, apa ngarannya, di WA apa saraba macamnya. Kada salang nang kaya itu dah. Nah, jadi bagus banar, panjang umur sudah mau digunakan apa, wa hasuna amaluhu, dan bagus jua gawiannya, bababari bagus. Kalau padahal umurnya panjang sudah, kawa sembahyang, baca Yasin, ya kah, umpat jua tarawih, padahal umurnya 40-an ke atas sudahan. Jaka dua rakaat haja handak tajungkang, sini kawa aja umpat 20 rakaat daripada saking anunya tuh. Kan umur diberi Allah Ta'ala panjang, gawiannya bagus, itu sudah pas paling bagus manusia ngarannya. Wa abghadun nasi, dan sepaling dimarahi manusia, ilallah, kepada Allah, man akala wahdah. Ya kah? Orang nang akala wahdah, makan saurangan. Bila makannya saurangan, oh, ini urang nang disariki oleh Allah Ta'ala. Makan saurangan. Kada babawaan, anak bini kada dibawainya makan. Oh, nintu misalnya, ya Allah, manyaurangan, iwak habis sapiringan, nasi sawancuhan, ya kah? Habis sebenarnya inya aja sarungunan. Nah, jadi mun handak makan itu bakaluarga nang bagus. Anak bini makan atau badua batiga makan, ya kah? Nah, itu jangan manyaurangan, saikung di buncu sebelah kanan, saikung di kiri, saikung di dapur, saikung di kamar, saikung di mana ngarannya, di ruang tamu, saikung di dalam WC bamamakan. Dalam WC, ya itu sawat ai jua makan. Daripada masing-masingnya adalah. Nah, itu. Nah, itu. Nah, sini aja. Nah, daripada saking asing-asingnya nintu lah. Nah, nintu ni jangan masing-masing, baimbai, makan tu baimbai. Ngatakannya lebih nikmat baimbai, apalagi dua laki bini makan, masya Allah. Ini basusuapan ha pulang. No, nang bini manyuapi laki, nang laki manyuapi bini. Uma, ya Allah, takurihing kakanakan malihatnya. Mesra banar pian bahaya sampai katuhaan. Ayo, wah, wah. Ai, kada nang wayah pangantin tu haja pang raji ai. Ai, pangantin hanyar misalnya, hanyar batatai, basusuapan ai. Mun sudah nang lawas sudah kawin, kada ada lagi nah handak pina basusuapan. Suapiakan A aja, suap saurang ja, bisian tangan kalu aja. Ah. Ya kalu jam lah. Ah, itu. Kada mun kawa sampai ka tuha. Pamulaan kawin tu basusuapan, ya Allah, nang bini nyuapi laki, nang laki nyuapi bini. Nah, digambar pulang, fotonya ada, ya Allah, di urang banyak pulang kah. Sudah tuntung lawas kawin, nah, timbul makan masing-masing aja lagi baangkut piringnya. Ada baangkut, nang laki baangkut piring ka dalam kamar, nang bini baangkut piring ka dapuran situ, bapisah makanan. Nah, jangan. Makruh hukumnya makan saurangan. Arti makruh, artinya napa? Tuhan kada katuju, ya dibenci tadi. Nyatakanlah, "Oi, bila makan imbai bini." Oh, manya kita baimbaian makanan. Nah, rajin tu, nang asa katibarawaan, barawaan tu. Nya baimbai pang makanan, Bang. Nah, iwak pian ah habis ah, bagi dua, nah, lawan ulun, no. Oh, inya nang laki umpal iwaknya. Iya kah? Nah, itu. Ikam kaya itu jua kah, Raji? Nah, Raji. Mun urang Makkah, ya kalu Nabil lah. Ini Nabil ni di Makkah kah? Nah, Nabil. Ikam di Makkah kah, sambil di Makkah kah? Inggih, guru. Oh, Masya Allah, tabarakallah. Han, urang Makkah umpat jua mengaji ke sininya. Han, luar biasa. Mudahan sehat panjang umur, Bah, insya Allah. Mudah-mudahan. Amin, amin. Amin. Ya. Nah, kemudian, nah, Bah. Man akala wahdah, saurangan makan itu adalah napa ngarannya? Itu Tuhan kada katuju. Wa mana'a rafdahu, dan mencegah ia akan rafdah. Teman kada dapat lah. Rafdah ini napa? Manulungi. Kada mau manulungi urang. Ini dibenci oleh Allah Ta'ala. Umpat tulungiakan pang tuh, maangkatakan anu tuh, tulungiakan pang, anu, tukarakan aku bensin ke sana tuh, aku kehabisan bensin bakandaraan. Nah, jadi bila urang tuh kawa sanggup haja manulungi urang, inya kada mau, maka itu adalah Tuhan sarik banar lawan inya. Tuhan sarik urang nang kaya itu kada mambantui, ini kada mau. Nah, coba tulungnya, anu pang jar, ganiakan pang. Aku handak manukar kitab, aku kada tahu napa ngaran kitabnya. Radio Salihin kah, Riyadus Salihin kah? Nah, ya kalo, aku kada ingat lagi, Radio Salihin kah, Riyadus Salihin kah? Ini dulu aja, aku gin kada tahu jua, bisa Radio Salihin ja. Kita takunakan pang. Ada kitab Radio Salihin nah, jar urang. Ada jar urang, nang ada Riyadus Salihin aja. Nah, ya kalo, jadi manulungi urang itu bagus, jangan sampai kada mau kita manulungi urang, mamantingakan diri saurang, apalagi kita bakaluarga, bakula, parak banar pulang, jangan kada saling matulung manulung, apalagi sapadangsanakan lawan di majelis pulang, lamun kawa ditulungi inya. Nang kaanggaran kita kawa manulung tagalnya. Nah, tulungi jan pang ulun jar, napa jar? Apa ngarannya? Barang hamil napakah? Nah, itu. Habis. Wa daraba abdahu, dan memukul ia akan hamba, budaknya. Nah, kada jadi sini ya Allah, bikin budak ya Allah. Karena, nah, cuma kiasnya artinya bila kita beisian susuruhan, itu jangan nang ditampari sesuruhannya misalnya. Kada beres gawiannya di rumah. Ditampilingnya, ditinjaknya, itu kada boleh. Itu napa ngarannya urang wahini manyambat, napa ngarannya, oi, napa ngarannya urang nang itu apa, PHK, apa ngarannya itu? KDRT kah urang itu? Nah, itu KDRT ngarannya itu. Nah, itu mungkin kada tahu urang RT. Wa akramal ghaniya, dan memuliakan akan tamu, Tuhan kada katuju. Apa, memuliakan akan urang nang sugih, Tuhan kada katuju. Urang sugih dihormati, urang nang susah kada tapi dihormati. Nah, urang sugih dimuliakan. Nah, itu jadi bila urang tuh memuliakan urang sugih karena kasugihannya, karena lah nih, karena kasugihannya, maka itu napa, berdosa inya. Berdosa. Urang nih memuliakan ya lah lawan urang sugih karena kasugihannya, mantang sugih, wah, lebih hormati banar, dimuliakan banar, oh, dilayani banar. Urang susah kada dilayani sedikit-sedikit, sedikit, sedikit, kada dilayaninya gin kada. Nah, ini termasuk urang nang akramal ghaniya, ini termasuk urang nang ya dosa lah, nang kaya itu lah. Nah, itu artinya apabila apa ngarannya, memuliakan urang sugih karena kasugihannya, itu hukumnya makruh itu tadi. Mun jangan khilaf, makruh lah. Lamun misalnya urangnya alim, sugih, ya kalo, karena inya menghormati, urangnya sugih, alim pulang, inya menghormati karena kealimannya, itu sunat. Jadi ya lah, itu sunat. Boleh aja itu. Artinya apa? Inya karena menghormati urang nang, bahkan sunat menghormati urang nang alim itu tadi sunat, walaupun inya sugih, ya lah. Nah, itu. Wa ahanal faqira, dan menghinakan akan urang fakir. Ya kah? Nah, urang fakir. Urang fakir jangan dihinakan. Artinya sama aja tuh kita dah. Nah, itu. Wa asyarru minhu, dan sejahat-jahat manusia. Nah, ini sepaling jahat lah manusia. Man asya fil haram wa mata fil haram. Nah, itu. Dan sepaling-paling jahat daripadanya, ya kalo, man asya fil haram, orang nang hidup di dalam perbuatan nang haram, gawian nang haram, wa mata fil haram, dan mati di dalam napa? Orang nang di dalam mengerjakan nang haram. Hidupnya gawiannya, napa gawiannya nang haram aja. Kemudian napa, mati meninggal dalam keadaan gawian nang haram. Ini sejahat-jahat daripadanya ini, daripada manusia. Mudahan sampailah. Nah, itu. Ya kah? Nah, kemudian wa asyarru minhu, dan sepaling jahat pulang daripadanya, man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Fi'luhu lah. Urang nang panjang umurnya dan kada baik pulang kelakuannya, ini paling jahat banar ini jua. Yalah, panjang umur gawian kada mau bagus. Katuha sudah, itu kada penyembahyang. Bakatuha sudah kada penyembahyang, bakatuha masih aja budak bebinian. Dilihat nang bini di HP, oh, sing banyak kan ngaran. Ngaran Maria, apa lagi ngarannya, ai, Dahlia, itu Mawardi, kan, disamarakan, padahal ngarannya Mawar, Mawardi, kan, kawan ja, iya, kawan ja, kan, padahal ngarannya Mawar, ya, itu ya lah, kan, ini Nur Faisal, padahal ngarannya Inur, disamarakan jadi lalakian. Nah, ini gara-gara apa? Baudak babinian, sudah bakal katuha, udah baudak babinian. Gara-garanya kada baik, garan kalakuan minta. Umur sudah umur nang bau tanah sudah, bau tahi sudah, ya itu tetap aja baudak babinian. 40-an dah umur lebih ke atas, 45, 50 sudah ada marayu babinian ketujuhnya. Nah, emang gombal kah, gombal kah? Nah, itu. Amun Muhammad kada apa-apa memantuni tadi. Bila ada sumur di ladang, jar. Ya Allah, boleh kami menumpang mandi. Bila ada umur nang, anu, ngarannya HP nang disayang, ya, ya Allah, itu. Boleh mangklik ke Zoom, ya, han, kaya itu lah. Wah, mantap jua lah. Nah, itu bahasa gitu. Luar biasa. Daripada handak maajaknya itu, ya Allah. Ini umur panjang, gawian kada baik. Nah, 50 tahun masih aja handak baudak babinian. Umai. Ya Allah. Umur sudah saparuh pada Nabi udah umur. Tahu jua udak babinian, ya Allah. Wala yatubu an ma nahahu Allah Ta'ala anhu wa huwa yath'anu fi maghfiratihi. Nah, dan tidak mau bertaubat, ya lah, amma nahahu, daripada, dan tidak mau kembali, ya Allah, wala yatubu, dan tidak kembali ia, amma, daripada sesuatu, nahahu, nang mencegah ia, nang mencegah akan dia, nahahullahu, nang mencegah akan dia oleh Allah Ta'ala, anhu, daripadanya. Nah, kada mau inya, tatap aja gawiannya itu batatarusan kada baik gawiannya, janai umur dibari panjang, gawian kada batatarusan kada baik, ya kah? Kada hakun babulik dah. Dibawai sudah ija, ikam paling nyaman sudah. Jaka ikam ka majelis tu manuntut ilmu paling nyaman, mana duduk diulahakan kupi, an, bujur kada? Bujur kada? Diulahakan kupi, sakali duduk nah mangaji diulahakan kupi. An, itu. Lain kupiah, lain kupi. Kan? Ya kalo, tuntung maulidan dibari makannya pulang. Uma, an paling nyaman sudah. Iya itu kada handak jua ka majelis. Ya Allah, entah apa yang marasukimu. Ya lah, kada mau ka majelis, padahal liwar nyamannya. Gawiannya pang, wa huwa yath'anu fi maghfiratihi, dan walhal ia napa mainginakan ia di dalam keampunan Allah Ta'ala. Nah, aku diampuni, tagal kada mau ka majelis. Gawian tetap aja nang kada baik. Mudahan aku dimasukkan ke dalam surga. Tagal sambahyang kada. Mudahan aku amalnya akan diberi syafaat oleh Rasulullah. Tagal napa? Puasa kada, ka majelis kada, kada mau. Nah, itu. Nah, itu kaya apa? Kaya apa? Handak napa ngarannya handak? Nah, itu, panjang umurnya, jahat gawiannya, kada mau inya itu napa? Nah, babulik, apa nang, apa ngarannya, bataubat daripada sesuatu yang menegahkan dia oleh Allah Ta'ala, ya kalo. Dan pulang napa? Inya itu hak kapingin aja handak, apa ngarannya, kapingin di dalam, apa ngarannya, apa ngarannya, fi maghfiratihi, ya kalo, di dalam keampunan Allah Ta'ala tuh. Handak keampunan Allah Ta'ala tuh kapingin aja, cuma urangnya masih gawian jahat kada mau diampihi, gawian nang kada baik kada mau diampihi, baudak babinian masih haja, ya kah? Nah itu, bajujuntan masih haja jua, sampai sandal urang hilangan, ya kalo, baju di lararan hilangan jua, itu ya kalo itu. Nah, itu. Nah, kemudian wa asyarrun minhu, dan sejahat-jahat daripada manusia, man azhara as-sadaqata, ya kah, li akhihil muslim wa yudbiru lahu khilafaha. Orang nang menampakakan akan persahabatan. Nah, ini sejahat-jahat manusia nih. Orang nang menampakakan akan ke apa ngarannya, ai persahabatan li akhihil muslim, bagi saudaranya nang muslim. Oh, rakat banar bakawal lah. Bakawal nih rakat banar. Nah, ini wa yudbiru lahu khilafaha, dan apa jar bahasa kita tuh, membelakangi baginya khilafaha akan menyalahinya. Nah, ini bakawan pina bagus aja pang lah. Bakawan sudah. Nah, sudah di balakang lain, Pak. Sudah di balakang lain, Pak. Pandirannya lain sudah. Masih anu tu ja. Nah, ya tak. Amun sudah di muha, di muha ja, di muka, ya Allah, bau manis banar, bagus banar pandirnya. Nah, ini hati-hati orang nang kaya ini lah. Nah, ini sejahat-jahat manusia, bagus bakawal, lamun sudah napa ngarannya di balakang, oh, kada baik banar lawan saurang. Nah, ini hati-hati banar ini, Hasan ai. Makanya cari kawan, Hasan ai, nang bagus, nang baik kawan itu tadi. Nah, itu jangan sampai mencari kawan, napa itu nang kada baik. Nah, itu nyatakanlah, oh, bagus sana itu. Nah, itu. Wa asyarru minhu, ya kah? Man dhahaba awwalu umrihi ghaflatan wa akhiruhu kasala an taatillahi ta'ala. Sejahat-jahat manusia, orang nang pamulaan, orang nang pergi pamulaan umurnya itu gaflah, lupa. Ya kah? Orang nang pergi, iya, pamulaan umurnya itu dalam keadaan lupa. Ya kah? Tulak sudah kada ingat, ya kah? Ya, dan Allah Ta'ala, wa akhiruhu, dan akhirnya, penghabisannya, ya kah? Itu kasala an taatillah, malas ia daripada taat lawan Allah Ta'ala, kulir. Nah, ini paling kada bagus ini. Waktu anum, anum nih, anum nih sudah kada ingat lawan Allah Ta'ala. Nah, katuju baramian, ya kalo, ka diskotik, baramian, makanan ka situ kamari, ya kalo, bahari nih, lagi bahari nih, ada kafe singgah, ya kalo, nah, ada kafe, kafe, mun bahari kada ada, bahari warung aja, ini kafe badaya, ada kafe, kakafian, ya kalo, itu, nah, ka mana bajalanan, ka Jawa situ, ka mana, oh, ka situ kamari sudah, mau ka luar negeri pulang, ya kalo, kan masa muda, masa anum tuh dibawa nang kaya itu. Itu napa? Itu sejahat-jahat manusia, dan akhirnya sudah tuha, pangulir pulang baibadat. Hingga masuk pesantren kilat 3 hari. Sakali nang dibawai sembahyang, nah, dibawai sembahyang, sembahyang sunat, dibawai ke majelis, nah, pina kulir. An akhir umurnya sudah kaya itu, akhir umurnya tah. An di akhir umur, kulir pulang baibadat. Di waktu anum, baramian, kemudian di akhir umur, kulir baibadat. Ini paling rugi manusia sudah. Ini paling jahat manusia. Paling jahat manusia, ya Allah, ini tadi, itu lupa. Di awal umurnya lupa lawan Allah Ta'ala, artinya kada ingat. Nah, itu katuju baramian. Akhir umurnya, ya kah? Kulir baibadat, uma ini. Han, handak mati. Sudah, kada mau handak baibadat jua, kada mau baparak jua lawan majelis taklim, tak lamarnya bajauh, lawan melihat tuan guru takutan, napa ja kalau pina disunat sidin ja, padahal sidin kada panyunatan. Nang manyunat itu mantri masih, ya kalo, guru sakit, amun guru kada manyunatnya sidin, kada mau, apalagi nang sudah basunat, disunat pulang, ih, pada manang hilang aja lagi nang di bawah tu. Ya kalo, ngarannya kulub. Nah, ya kalo, jurang-jurang bil kulub. Kulub jadinya. Ya kah? Nah, arti ya kalo. Nah, jadi ingatakanlah, ini nah, marasa-rasa diri kita sabarataan nang ada-ada kita barataan lah, termasuk saurang jua marasa-rasa, artinya Pamulaan lagi anum bararamian, sudah tuhuk jua sudah, ya kah? Nah, akhir umur ni barang nah, akhir umur kita ni nah, nang dibari Tuhan sisa nang sadikit. Umur bila sudah 40 tahun karim ai, 40 tahun umur tuh karim. Sisa paling banyak sisanya 60 tahun, anu, 20 tahun aja lagi. Lah banyak nang kada baiknya, 40 tahun sudah menjalani kita nih, menjalani umur, sisa umur nih sadikit banar. Pun artinya kada mun jua mun sampai umur 20 tahun Ramli ai. Umur 20 tahun umur kada bisa lah. 40 tahun umur sudah ganap, satang hari mati, jadi 40 satang hari jadinya. Bisa jua. Ya kah? Nah, jadi akhir umur nih barang nah, barajin-rajin kita baibadat, barajin-rajin baparak lawan nang ngarannya majelis. Nah, kada kawa nang kaya ini nah, bakumpulan di majelis, barang dibuka Zoom tumpali. Kawa aplikasi nyaman, kada usah mamakai email, isi email, ya kah? Tahu email kalo ikam? Nah, itu kada usah mamakai email tuh. Tahu email kalo? Email tahu ai kalo? Nah, itu email lah, email ngarannya. Nah, ya kalo Jan, email kalo Jan. Nah, kada mamakai apa macam-macamnya, imbah tak dibuka di WA, ketik Zoom ya kalo itu. Nah, kaluarannya yang sudah tinggal asal anu aplikasi Zoom aja. Nah, jadi kawa kaya itu mangaji, menuntut ilmu di rumah pulang. Nah, nyaman banar untuk zaman corona ini ya kalo. Untuk zaman corona nih liwar nyamannya mangaji. Cuma kita nih dasar pangulir. Makanya ujar sambatakan, sajahat-jahat manusia itu sudah kita anum baramian, tuhanya kulir. Kulir napa? Kulir mangaji, kulir baibadah, kulir sambahyang, kulir puasa, ya kah? Nah, kulir baparak lawan majelis, kulir batamuan lawan paguruan, kulir, saraba kulir. Nah, itu, ini paling rugi sudah. Nah, itu haja nang kawa disampaiakan. Insya Allah akan datang. Ini tanda-tanda urang nang baik itu kaya apa, dan tanda-tanda urang nang calaka itu kaya apa. Ada itu. Jadi ada tandanya urang nang baik itu kaina insya Allah akan datang. Ada jua tandanya urang nang apa, kada baik itu ada tandanya kaina. Setiap itu ada bisian alamat kaina. Ada alamatnya. Tanda urang baakal, tanda urang baakal ada, tanda urang nang alim tu ada, tanda urang baiman tu ada kaina. Nah, itu. Nah, itu. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa kesalahan kita zahir batin dan diberikan Allah Ta'ala hari kesehatan, panjang umur, dan dihindarkan, diangkatkan, dipelihara daripada segala bala musibah dan penyakit nang zaman wayah ini. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala mudah-mudahan pula senantiasa selalu memberkahi pada hari ini kehidupan kita, rezeki kita, dan kehidupan kita, dan disempurnakannya oleh Allah Ta'ala puasa kita, zahir dan batin. Amin. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والصراط المستقيم والخاتمة. وصلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.